Alhou she. Atughi shi, shikimthi keu shekhe keu pesü. Nyempeu nyi hilo kizü lakhi tsüpaghi ani, pau küpü kini kikime sükusho qholo. Ipele vaghi no isüna, akimthe khacha kighi hipau lo püthüghü lupeke Alhou shikimthe. Ninguno sümsa masa chekemi timiqo, nikukuholo, New Reverend Doctor ZK Richil akheu akchu eno Alhou qemqo kümtsü lo ningu isüna kije hi aküpüghü pe thalu penike aküpüghü la jesüsü keno ino ningu qo kümtsü züqho shi agi kihu sükümsa pesü nongu qo lo tsülani. Ampeu Alhou no küpü khe kimiye chekemi küpülümi kivimi kije isüna amlo kila le ipeghi no pulo pini Ampeu Alhou shikimthi nike achine ki bokitha hipau lo ighi luva keno kümtsü lo mgha keu shilu peni. Isüna ye new pastor, new sakipeu no veke toi. Isüna ye ti government service eno private la mla keqo eno lidi kishimiqo ghenguno akimchi shi Alhou qemqo no ningu ghenguno sükusho kükümgha inkhutsü nike aküpüghü kivi hipaqo shi akeu lo isüna kije hi government service eno private la mla keqo ighi lo ani keno o kükümla kügütha lo keu ala vekha vegha keu aghepu no mu isüna Alhou qemi eno küpülümi, küpülü küla ye vekemi no küpülümi kivimi no ningu qo ghenguno inkhu kilo kükümgha la khakhi tsüpeni, promotion ithulu peni eno o pension kutolo momu o retirement benefit kutolo o pele ithulu no mgha keu shilu peni ke isüna kije hi akümla kishimi ighi lo ani keno kümtsü lo mgha keu shilu peni lidi kishimi Alhou no ala kivi khakhi tsü no kupukuno kükümgha khakhi tsü no, nono ithulu keu pesü Alhou jukuvu jekipi pu shilu peni, isüna ighi keu lo kükümgha u shilu peni kepi, hipaqo pesü atughi shi küsaje luve ani. Aküpüghü lo ye, media vechono ningu lo pithi keu shiva keghenguno adomsa ghi phisi keu shimo veni. Kucho yesü hami phisi no ningu aqo shi akighini shi kepu shini, kucho yesü aqau lono phisi ne shiani. Ishi tsala ye, Ampeu Alhou lo akimthe shikeu tsala ke. Ayekha kümtsü no Ampeu sümsa lo, ayeghi lo akemi kümtsü no pa gihu lo, puthugho lo eno nongu lhou shelo, Alhou kupchu lo pa shekhe lo, kümtsü no pa jekipi shekhe lo, ningu Ampeu shikimthini, pa no nighi mpelo ni kütsa vepe moke. Ningu isüna aqo shi akighini shini shi akeu ye, kümtsü akhibothu lo, iloghi no omlo kilo no shikimthi keu Alhou tsülüva putsai. Ikehu ite ningu akighini shini shi akeu ye, ayeghi lo küxü timi ye, kupu kümla no chhitoi kehu. Pükapütsa anamu pükapütsa khamla keu, momu tolu ani kughashi namu tolu khamla keu, kupu lo ani kughashi namu kupu khamla keu. Aye küxü hipau lo pükapütsa anamu shimla kemu qo ke. Ningu kümtsü pükapütsa no Alhou kikime lo xinike pükapütsa cheke qo ke ikemu. Ayeghi lo küxü hipau lo tomla keu kutomo ani ke tighenguno. Isüna ningu küxü kipesü Alhou kizü lo xini shiani. Eno Ampeu Alhou pelo no ghi ningu tomo chimo keu kümtsü shikimthe tsüpeni. Ni mlo kuchou no Alhou je sheni pu iqigha ishi no. Alhou kikime küdau jupo no ningu qo pelo no ghi. Alhou mla keu vecho, ashi küsü, aghungu küsü vilu. Eno ni ghungu peno Alhou ino lupeni ke, ni küxü kipe pesü Ampeu Alhou kizü lo khitsüni, aküpüghü lo akemi kümtsü, Alhou ghungu kimthe küka vecho no, peitha lono kümgha keu shilu peni ke, ningu kümtsü aqo shi akighini shilu veni. Aküxüpü Lhou Jisü oje shiani, o kikime ghenguno shikimthi, o küpü kini kikime ghenguno shikimthi, nono ni pelo khaghi no veghi no isüna, atsala kithe, akhi kithe, eno qete Ampeu Jisü, Sunday atughu September tarikh 1 lo, o chineke akimthe ki hipau phusi ighi lupe ke ghenguno, o shikimthi va ke Ampeu Jisü kemu, ningu qo ye ayeghi lo küxü kehu Ampeu Jisü, o jiküvü lo tomla kemi kehu, o kikimiye lono puto süveche kemi kehu, pükapütsa anamu to khamla keu, pükapütsa anamu shikupu khamla keu, pükapütsa anamu Ampeu Jisü ozele ikighive kemi vekhe kekegho pachi kehu, nono ni kuto kumo kümtsü khitsülo, nono ni lhoksa kümtsü khitsülo, nono ni küpü kümla kümtsü khitsülo, ni mlo ki hipau lono ipeghi no oje shelu pelo, iqigha ishi no o kikime küdau jupeno, ni mlo ni kükümsü süpho süghüve mono, ni mlo ni kükümsü kijeve mono Ampeu, o küpü kini kikime shoju polu peke pu Ampeu no ni küpü tsüpeni o shikimthi ani. Akive akekhe o Jisü o shikimthi ani Ampeu Jisü. Ningu ye o jiküvü lo tomla kemi ke kemu Ampeu. Ningu no phusu o chine kikimthe ki hipau lo ighi luva ke. O chine ki bokitha lo o sükusho qho lo ighi va ke Ampeu. Nono ningu kuto kumo, ningu kichi kumo. Ningu no ozü lo tomla keu khine kipimi kümtsü khitsüpu. Ni pelo no ghi isüna oje shekilo aghungu küka vechono. Aghungu kimthe vechono oje shekilo mghalu pelo. Aküpüghü lo akemi kümtsü aghungu kimithe no peitha tsüno. O pulo lono Alhou timiqo kizü lo puthugho no pishilu peke pishi. Aghungu küka aghungu kimthe ighini ningu ghola kümla shi tsüpeni ke. Tokulu Jisü jalono apalho vile inkhu ani. Amen. Alhou she. Kükha no ningu alokivi kije lono Ampeu akishe tsünikeu ale akikihi 213. Kümtsü kutomo no Ampeu akishe tsüni. Itehi ye akimchi le church choir vecheono phelpeni ke ado tsüani. Hello. Ningu kümtsü aghüzü yeghi le cheni. Ipu akhu do acheni. Isna ningu choir qo no le pheni kuto akeu ye, Nearer My God to Thee ipikeu tipau phenani kemu ningu Latin text la choir Latin text pachi phenangiu. In articulo mortis chehe ipi chulu nani. Ike tipau pa ke Latin tsau no timi no süthau vengela, timi no akhükha vene kuto akela, atsa shekhau pichekeu ishi pangicho. Ike ti, kukum akhu do, ningu kümtsü aghüzü yeghi tipau lo chekeu tipau, kikhi shighi alebo phelni kuto ani. ascend to heaven, all that thou saidest me, in mercy give. Still, oh, my soul shall be nearer, my God, to thee. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Though like the wanderer, the sun gone down, darkness be over me, my rest has storm. Excelsior, Excelsior, Excelsior. Angels to beckon me nearer, my God, to thee. My God, to thee, nearer to thee. Excelsior, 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 Excelsior. If on joyful wings, leaving the sky, sun, moon, and stars for God, upward I fly. Ale kungu kuju kivi phepesü, küpülümi ghüthipüxü tsüghi Alhou je pipi vekelo, Alhou pelo neghi ni sakipheu hito eno ni sakipheu hana, eno choir member qo kümtsü lo mghakeu shilupeniu, ale hipau no nongu sasü kungu khala lo ulupeni nongu sho kükümgha betsani. Ite ye akümla gho eno kükümgha kighini Reverend Tohovi Sema akheu. Deacon ushers qo pelo neghi akümla gho pektsüluvetsü penike nongu qhenju ani. Akimchi kümlagho akighini lo ajughi saki qo püsüsüni. Ishi exam sa keu ghenguno Alhou lo akuphu lo ajurani, akümlagho sütsani. Service lo kimu kütsü küpüna mono retirement tolu pengi ghenguno akümlagho lo ajurani High School Colony. Lidi Süksho ghenguno akighini lo ajurani. Shikimthi kümlagho Alhou mlani. Apuntsala latol keu ghenguno shikimthi kümlagho alo lo tsani. Ateni qono aza akithiu nchili chelono akümlagho sütsani 2010. Niu lhidilo Alhou no kümghatsü penike ghenguno Alhou mlani Model Colony. Dernaka Restaurant Delhi akümlagho sütsani. Christmas donation. Ino Inoli Inavi Ai Aye, Purana Bazar High School Colony, 1000. Apuje Nisügha Aye kulkeu jelono akümlagho sütsani. Service regular alaghi kaqi pengya kin la juani New Colony. Shikimthi kümlagho alo tsani P Toshli 1000. Angaje Viti Aumi kulkeu jelono akümlagho sütsani. Christmas donation, Mr. and Mrs. Hatoli Elijah, mission donation, 10,000. Ino Inoli Inaho P Awomi, Christmas donation lo, 15,000 sütsani, Mount View. Sha tsal hipau ye, niko ghenguno, service kishimi private lo mlakemi eno government, private lo mlakemi eno mishika kümla mlakemi eno list kishimi qo ghenguno akimchi shi, akirin tsala, kakhetsa no shiye, nongu ghenguno taghakheni hipau akimchi shi, keu abüzü kuha keu lo. Nikomi, service private lo shiaghi no, mai government kümla lo shiaghi no mu mla chekimi ghutla ki nongu ala puthogho süpeni shikimthi ani. Private lo shiaghi no, mishika kümla lo shiaghi no mla chekimi. Itaghi akiniu mqono, nikomi business kishimi, taghi nongu ala puthogho süpeni shikimthi ani. Ampeu lo shikimthi, ni Sümi Baptist Ako Purana Bazar lo, Alhou no, hijeje hi, mishika kümlami, hijeje hi kümghatsü, private lo shiaghi no, mo pinamu, government kido shiaghi pinamu, ite hijeje hi kümghatsü. Lidi kishimi, nikuko lo hijeje hi aghil peke, aki qhelono, Ampeu alo jepi tsani. Sena khe, ningu kümtsü khabzü, aki shok ta keu lo. Nikuko lo, service kishimi eno lidi kishimi qo kümghatsü ghi, Alhou tsala ki pisa no itaghi tipau gholono. Ningu akighini kimchi sü khabzü ni khunisha keu ye. Ampeu Alhou no, ishi kutoi nikuko lo, service kishimi hijeje kümghatsü ipeghil pe, lidi kishimi ite ipeghil pe keno, Ampeu Alhou no itaghi nikuko lo tikhalimi, alaghi, akhalaghi phuchekimi kutomo, phekhevi hekhevi abzü, akhalaghi phuchekimi kutomo anke. Ampeu Alhou no, nikuko lo lhotevi khakhesüpeni, nikuko lo lidi kishimi, kinimi, kijemi kishimi kutomo ipeghil penke, akighini kimchi tipaqo ghi sükpha kepu shini, Alhou tsala khi, noqo kümghatsü ghi ishi pisa kepu shini. Ampeu no nongu kümghatsü no nongu tucho peniu. Ampeu ki kuvu nongu shu apeni eno nongu lo kuvu khi apeniu. Ampeu no pakipe qhebe nongu shu jupkho no alo inokeu nongu tsüpeniu. Nongu mlono kümsüplo akeu pano otsü eno okukughi kümtsü shikpu tsüpeniu. Alo tsaibo pesü ni kuhomi service akemi eno lidi kishimi kümtsü kümghatsü ani. Akighini kimchi vekitoi, tipaqo kümtsü sükha ghi niqo kümtsü aqo shi akighini shibzü ashekalo igholo sala kikini kishaka kepu shini. Ni kümtsü akighini shini. Praise the Lord. Hallelujah. Ampeu akiviu Jisü. Shekhe shikimthi keu, agighiu sükümsa. akiqheu pesü otsani. Alhou no atsala do hipaqo kemtsü niu shitsü no, ni pelo no veaghi püzü, aike do hipaqo kemtsü niu shilpe keghenguno, wa Ampeu akiveu Jisü nino akiqheu lono oshikimthe ani. Atsala hipau ye, ni kukuhou no, ni kukuhoumi, service kishimi, lady kishimi tsala sheno, atsala hipau ikhelo akeu lo, isina khe ni kukuhoumi, pano business ghenguno, taghala lo chechekemi, pano service ghenguno, taghala lo chechekemi, Ampeu pano kemtsü kesüghi. Isina khe, ni kukuhoumi, kije he onek thalap toka pesü ngwa kena. Ampeu Jisü, nono hitoi, ni kukuhou lo, kije mi kushimi peghilpe, service kishimi kutomo peghilpe, eno lady kishimi jeje peghilpe ke. Ampeu nino akiqheu lono oshikimthe ani. Ni kukuhoumi kije hi. Ishi panongu no, nono sikeu lo khile iqa no service shiani keno, panongu pelo no ghi, ala khitibo lo iqa keghulo kilo, okimsulu ghi, tile hino akivi kümla kikimiye kümla kutomo mla la peniu. Business kishimqo pelo no, panongu lihiti laghi lo, panongu ala shivenkeli kikimsümo no, aqo ghenguno, Nagami ghenguno, Ampeu akiveu Jisü akivi kümla mla lu. Panongu khilaghi kümgha keu shilu kepu shi, Ampeu nono panongu business laghi kümgha süpeni ke, Ampeu nino akiqheu lono oji no oshikimthe ani. Tinguna lono ghi Ampeu nino oshikimthe akeu ye, Ampeu akiveu Jisü. Ni kukuhoumi, tikhalemi, akhilaghi puchekemi, phikhi heqhiveno no, panongu phukulo phuthoni ke, pukapsa mi khichekemi kutomo ani Ampeu Jisü. Atsala hipau lo ninguno, service kichimi, business hakimqo ghenguno, akhoto shi atsala hipau ikhilo no panongu weni khutsa keu lo, Ampeu ni kighini lo. Itaghi nono kümgha süpeni ke, lhotipqo khakhe süpeni ke, ni kighini lo bosani Ampeu Jisü. Nono kime kututsü no, ighini keu tsala lo itaghi ni kukuhou lo, tikhalemi, Ampeu ashila agholo sakeu kutomo ipeghilpeniu, Ampeu oshikimthe. Isina khe, o kümla kilo chesü lo ghino, akümla gho jeli, alaghi kütü talono Ampeu otsüva ke. Akiveu Jisü, kemtsü okizla phisü, eno shripheve keu kümla gho jeli, tukhono mlave keu kümla gho jeli, Ampeu no tikemtsü, ikiltsü no. Akümla gho pesü otsülve kemi kemtsü khila kümghatsü. Ampeu akümla gho hipaqo khino qo peitha nangina. Panongu pelo no ghi, akiveu Jisü. Akümla gho hipau peitha keu vecheno, otsükapu alo pekholo ghi, ojuküvü kümla kutomo shila pekepu shi, Ampeu nono panongu kümghatsü ishipeni ke. Toka kemtsü pesü ole khvetsü ghi, Jisü akiveu jalo no apule khwani. Amen. She, iqaveni. Niu Reverend Tohovi akheu shikimthi omlo kilo no ipeghi no, aghungu küka vecho no, ningu ghenguno inkhuve keu lo, ningu ye mghaluva kepi, oshikimthi ani. Aghinimiqo no Alhou sükümsa shighi, kutokughoi kithi ki akümla gho pekütsü vetsü keu lo, Ampeu Alhou pelo pamlo kiqi nongu sho atsüpeni. Itehi ningu qo lau hakutho kütsü sütsa süghine shiakeu ye, ni kijeu, ino Tokgha Achumi, Director, Industries and Commerce, ado kivi pesü ni kijeu tsüani. Atughushi akikhiu eno sükümsa kümtsü pesü nimpeu nilo kizü lakhi tsüpaghi ani. Ado kivi, azamunu kivi, kopepe ningu tsüke, hinguno akivi yoki yumkha keni nikhonqo. Akhikithe amthakhi atsala atughu lo kivi petha pesü no, isina, khije lo gha ngina kümtsü lo küsajo lani. Achinemi eno aküpümqo no, ishi aküpü pa shi, nije sütsü, eno ningu shou akighini pesü ni pike tinguna akiviu tsala kuaghi nge taghi. Hili hi service kishimi, government shiaghi lo, private la shiaghi lo, momu lidi kishimi, ningu ghenguno ishi atsa lo kopesü ke, nya kuku ghenguno shikimthi pesü tsani. Atsa lakhi kini shi pesü küsajen shiani. Atughi ni Bible atsa lakhi pesü ningu küsajen shiani. Colossian mi 3 akedo 3 ajo 23 lo ishi phine shiani. 23 lo, nono kiu kiu mla namu, timi ghenguno kumono, Ampeu lau mla akeshi amlo qhi mla ithalo. Ampeu launo ameghi shi osaxü ithulu nani kepi ithilo. Noye Ampeu Kristo qe ani. Ili isna lakhi kini küsajen shiakeu ye. Alhou tsa de thepiva. Nono kiu kiu mla ghi namu, amlo tsükhi mla masa ke. Isna ili hi. Mishika kümla la mla kemi, kumomu private kümla la mla kemi, kümtsü akümla mke. Ipuno, lidi shiakeu qo pana ghi pana shila akümla mla ngi choi. Ikihu, amlo tsüna, amlo qhi mla masa ke. Nye toshe kije pesüna. Khuno kono kuchou no achi pulono government service sangena panongu tsani. Khuno kono kuchou private la shiaghi achi pulono Alhou süpüna mla ghi private kümla la mla ngena toshe ta panongu tsani. Lidi kishi ajeli kutomo ani. Khuno kono achi pishi timi khakhelu keu, akukuhou no avepu shiakeu, aqo no avepu shiakeu, achipiu lidi shiangena toshe nongu tsangeni. Kütami ghusha mo kemu. Kushe kepa ye niu tikheli pa no avepu shiakeu. Ningu no avepu shiakeu ye service laghi laghi alaghi pa sani. Te government shiaghi lo, private shiaghi lo. Lidi laghi laghi alaghi pa sani. Tishe pa ye, ningu ye, ighingyu tsala, ishi notice alu nangi pi te, akübül ki jangini. Tishi mo ke dakhla ye, lidi shanye, shanye pi tipau kumo. Government service shanye tipau, shanye pi tipau kumo keni. Ambe kusho service sighiva. Ipuno ili hi kichimiqo khami ta retire shi ngwa ghenani. Ningu ye service sighi kela ye. Kanye bena kiri rangini. Küsükini lono kuma ye, küsükini ghi kititi ye kanye vezüve ngeni. Tishipino government service kajua ngeni. Eke tokono Alhou no nkimi angeni. Tomo chimo ki ye ningu kutomo no pigha khangeni. Ikemu tishi aghi puna mutaghi. Ni kümla kükütha kuange tipau ye ningu tili azü popia mo keni. Private la shiaghi lo government la. Kutomo no ini lakhi pini shiakeu. Akümla kivi shiakeu ghono, eghono kümgha boye. Ikemu khuno ghono government service sign puno. Unshi kelo u, unshi mo kelo u mo la. Ine ithikeu, ine ithe alakhi lakhi lo ngo ke shi, ithe ngo akeu la. Service khupno kümza pano shi. Khagde mo va keni. Aku khule lo ni. Ipuno tilau no ighine nge choi. Ikihu, service kümza khune nge khu kemza akümla kha keu kümla kha keu to ye. Ighi amo keva. Ipuno azü kinimi alokhi azü ni ghi service angeni. Ike tona ina he ni khomqo kümtsü kala ni pila keu ye. Alo shi service keba ye, te alo kümla, alo kani va keni. Kushe keba ove cheuno, ive cheuno la. Timi lo shi piu la keu, timi na avepu shi kela kupu la keu tiye, alo kümla shi angi te choi. Ike tona private la shiaghi lo, government la shiaghi lo, ti lakhi pitsü ani. Lidi la ye nongu no ithulu ani ti, ena, amlo tsüpuno, nne qhiphe, nne mla phe puno shi angeni. Ike ne ti lakhi pini shiakeu ye. Khuno ghono ishi lidi kümla la, ighono azü hau la ngena, ni ighono amlo khangeni. Tipau ghono new society pa la, khuptha ngeni. Ningu ye khaghi na asü apulono lidi shi ighikemu generation kumo keni, tikheli tipau kumo keni. Ni aktola tipau va. Ningu ye ishi tikheli dana keni. Ena ku lidi shi aghi namu. Nisümne ithikeu ye kha wasa khano ko je chaghi na la. Ena, chukepu shokepu kapesü kili chaghi na tiri. Atsa ko pirbu na tipau na, alishi shem thana tila. Tinguna lo kuli di shi ghenemu. Agho ye ningu kümza pütsü pa ngeni. Mlai thalu ni gho. Alhou no agho pakta kitsü pani. Ikemu ithe ningu no lakhi ithulu masa keu ye. Ningu ye lidi le lo gila. Lidi ithe shila ki gho no amlo khe. Nongu ye alo kuthu va keni. Ikemu taghi. Kighithimi ije pecheni. Kighithimi ije pecheni la ye. Hipaqo khili khinengya. Tipau no ningu mlok sa shani chue. Kerala la, khaghi chekdoku lo punglo tsoko khala. Itheghi pana ye akikithe laghi la pana atou shani. Ike pana tipau lo kila. Kighithimi no kümza shepu no akümla kha kim pachivi yuhu. Pana ye tipau ala no asho pivi keni. Ipu no tipau no, kütami yeghi la kemu Nagaland la, ni gha khulo kümza pighive ke. Ni yu teacher qo Kerala pachi ke. New teachers qo ye. Government school piche kila mo, na private la piche kila mo, South la ni yoko Kerala ni yoko pachi. Lakhi kina West Bengal la la. Science maths teacher la ni keni. Ike pana na akirithina no kutomo shive ke pana ye ipeghive keni. Ipeghive no avepu shilukeu tipau ye benefit ni thulke choi. Ike uthe ye ningu ye akili kümtsü la akchiulo no graduate, post graduate la. Ajeli ajeli degree lupsü ngo va keni. Shama tipaqo ye kulo khilo wepinengya. Kümtsü government service lo ilomna shi. Ikeu, ili ningu shima sa keu ye, ije ipegha keu kulo pethalunengya. Lidi ngo nakusho sha, avepu sha ina. Government job ye kümtsü ghenguno kumo keni. Ningu no mthapu no, akighithi kümtsü phepu no, peon chukudara mi pheu chengeni, tipau kumo ke. Alu no ku, tsüpa ke tipau lo shinenge tuno la. Nono o agho ku pesa angena tipau lo, alu no ku, ono agho tsüpa kena tipau lo, ilo nenge thono, no ye ningu akchilo no, nisüm tsava, peon chukudara pila. Mokyo, tipau tsa kumo keni. Ti akikho na ti tighi. Ikemu, kushema tije phe agena la. Kushepi tipau shinge ghono tije phe agya. Ni na tipau shola nge ghono bange. Lidi na nong la ka khno nge ne, ike tono ina hi, lakhi pila keu ya. Hi kümtsü ngwa kina pil keu ningu ya, generation atu wa kinu keni, ike tono, ningu to mo keu to mana nge mo. Thu pe masa keni. Itsa akinu shi ne pin sha keu ya. Ningu ye tikheli atoqo akiniu ke. Ipu no ningu ye pai khamna kije shiven shini, lidi kishila. Thukipu do tsüma sa kecho ye. Ati ani lakhi jupthu kela ado ado shol chengeni. Ipu no tipau no, lokhi shipu no timi peghi okla ye ambe kutomo, sijin, ovijin. Lidi kishila yela, entrepreneur lakhi shingyu yela, adol chengeni, ningu no tipau shimtha yu la, khalomi no o ningu khasa va keni. Ningu li na shikepu sha yu hu, khalomi no lu khave zana ti. Ipu no ningu ye ku chokule lo mona shi, achoku kümtsü lo jule, na shikepu kutomo aphi keni. Ike tono kümtsü tipaqo shile pe amo ke. Ikemu alaghi kakhulu kepu laghi tila uma sa kecho ye. Ni industry ngo commerce lo ngwani. Department tipau lo. Ike nongu no avepu shaba ye new department lo kupu kepu kutomo ngena. Ikemu ningu no phone lono Google shipu no la crore project qo likhi ani shi. Tikumo keni, lo temu qo lo lakhi pinche ka kho tono, ningu mla ki qo tale. Ikemu Google shipu no crore 15 pe mko pi tipau ju ani kela. Kela pa ye hekimi ye kha mthamu lidi tipau shingyu kuput lau shange shwe. Ipu no pana shamo ke, ipu no ula kholam lakhi sho sipu no aqo shipu no aqo shipu no shinye pila. Titokeu kupughi igha khangeni. Tikumo ke. Thukepu do tsülo. Thukepu do tsü pa ye kümtsü shilunenge. Ene lakhi, yetsa piu no pikeu. Akedo 9 ajo 10 lo lakhi phisüjunye. Yetsa piu akedo 9 ajo 10 la. Kiu kiu kümla lomu, o kümto sü no mla lo. Kughengu nono, kuchekeu kithimi yeghi lo ye, akümla, akükümsü, akighithi, alokütsü, kiumu kahai. Bible ni pangeni, mla le pangeni. Mla mo puno business kimi ghangiu. Yekcho zaban na shila. Mla mo puno business. An pan ni ko tipo question shir masa kini. Mla mo puno business aki ko. Nighi ni veuzu ke chue. Timna atsala po ghi kümza bo. Lihiti kümla shi ani, pa ye mlamo puno phone lono pi khatha khaveni le. Iqa ighono pakta keu ikukungu achekigho tishi ani va, ningu no kagha chekigho la, India la la, foreign yeghi la, ighono liti kije shekigho ye ti, eno pana ye tipau shi ani va kimo, ningu no kungu ghola no khikela la, chilu jo ye kishi khangene tipau mthavi ani shoi. Ike tighono, o kümsü, o kümla, o loktsü, kümtsü sümna mlai pangene. Tishe pai no tolno no shi, ningu tolno nge shoi. Ningu Naga society ba ye kughono ikhipni ya cheni, khasu choza pa geni. Kakha kulu kumo pachi vana shi thela, ikha lo lo kiri cham ta geni. Kulonum khalu ki kha kishi. Ili lo geni na khala niwe. Alo shikimthe ne tipau do le. Ikimta ipi ve pa kha kümla lo veni nge ta. Tipau shipeni shamu va ke theye. Ningu kümtsü ningu revisit shima sange, ni phukde, kotla ke ni ki ni phujulo. Ni bi tipau kümsü la pa ye, service mshagha namu pa ke achipi lo mla lo na. Ai toku ta khala na office lo masa ke, ai chi kha khen no auto la. Na ikini heve pa ye, ka piti khai ke do la. Atha ye atsa lakhi muno pa ye amlo shimo yo la. Kai kije mqo ngi itha khana na ti. Ikemu lead le ye. Ningu yo tla keu ye. Nono ito keu tipau shana shi ke government service to mono la, government service to mono la. Ningu ye shipni achengeni. Ike tipau lono idiaghi masa nani. Ipuno no ye kugholo no pethal masa kena tipau lolo masa keni. Akümla kha ke bangi mo, eno Nashik ji kha ke kha akümla kha dono ka. Office la ye akümla ngini. Ikemu oshek ji kha ke ghono akümla kha nange. Te ghono ishi atsa like table lono. Na do shilom pizuno. He ashi ho ke pin sha keu ye. Ningu kümtsü ghotla ke ni phujuk delo. Akivi laghi lo wunge ghono, tisha pa ye lidi kishimi sha lo, achipiu lidi lo nani, akümla kishimi qo ghi tipau kikhinam la lo pa ye. Ningu ye ighimi tsala la ye, alo venani, emna ningu na akümsa keu tipau ye, mgha keu shou nenge pi. He, akou no ningu shou inbe tsa ke, ningu ye the ideghi mo puno, akivi lo ilo nenge pi akümsü shani, kümtsü shikimthi. Ighono akiqheu lono nikijeu shikimthi, Alhou no pa pelaneghi ajaje khala, akighiche khala, Nagami gholo, iqa ghi no pa vechono ni sümjaje, ni kukhomjaje shilaghi peke, Alhou shikimthi, oye kipelo mgha keu shilupeni, sina nono ado akiviu kophepe, tsana, atsa ajeli alaghi tho khalana ningu shikumto vetsükeu lo, ningu kümtsü ala shiluva kepi oshikimthi ani. Ite hiye Bible kiphi ino hetoka chwepi Bible philipeni kea dotsani. Atughu shampeu lo shikimthi ani, ado kivi sikeghenguno, theno kuchou yesü ningu lo phine shakeu. Luke 19 ajo 12 ngo 13, Bible aqo no phini. Luke 19 ajo 12 ngo 13. Ike pano pi, aje kipi shi kha chekimi lakhi no, akükau shikepu küka lunike, aighi kushou lo upuzü ideghi nikeu sha, pano umphi lono aqemchighi kuktsü, eno panongu lakhi khilau shunamqo tsüpüzü pi, ineghi moke dolo hipaqo pesü kimije aghilo. Kümtsü shikimthi. Alhou tsa, aküxüpu tsa pesü, küpülümi ghi tiphi ghi, Alhou tsa phisüvekeu lo, Ampeu Alhou pelono ghi okamgha tsüpeni. Ningu kümtsü ningu alo ghuthlakhi püthogho tsüpeni shiani. Alhou tsa chuluni kezülo, ningu kümtsü amlo akükümsü lakhi shino, aqo shi ningu Ampeu kighini shiluveni. O nipu kungu ghalo kau, oje akimthe shi pelpelo, oye kipe ighilo, kungu ghalo toi ayeghilo ghi opulo shilpelo, tsala kipe chighupu ishi tsala lo ningu tsülo. Kütami no nilau akipimi shikeu ningu no pevetsüke toi, ningu no oshou akipimi shikeu pevetsülo. Ghukujilo ningu sailo tsükevilo, ikemu alhoksa launo nikhaphe tsülo. Kughengu ayekipe aküka eno akimthe jekipi ye alhokubjilo ouke. Amen. Alhou she, itehi isina ningu gholo Alhou tsa seghine shiakeu ye, New Reverend Doctor ZK Rochil akhewakchu, pavecheo no Alhou tsa pesü ningu lojine kutani, ado kivi pesü New Reverend tsani. Alhou she, atsala kthe, akhi kthe, pesü ningu kümtsü Ampeu Alhou shikimthi. Ningu penana ilovekeu khila keu shinshikela shi ape. Pipini shipini kümsüpini mlatha pini vekeu no toma shivam, pana ningu lokutove peke. Piningu penana akhi kinisana taghi ishi atsala kthe akhi kthe pesü ningu kümtsü aki kheno ningu peu ni Alhou shikimthi ani. Isina, ine pini atsa amqo küthü, mishika kümlami, lüthü kümlami, private bageti, sütsala lüthü ishangiti, lüthü kümlami, lhidimi. Ishi amqo küthü sho, timi küthü atsüqholo poghosho isipu, sükinke do pine shani. Ikeu Bible la, bocholo kümpu khalau, na hom khakeu shivelvi. Ikemu, ho takhila itsu jakepi, pimo püzü, atsa tono kena ishipi kümsü peni keno khunjuani, akeni shiveni. O nipuni Alhou kungala kau. Akishena akikihu sükümsa kulaghi pesü otsani. Tüghami Saitan küdühu. Nikpul shipsane kithimi ghungu mqamgha shipüzü. Asamo küsana. Nipela tsakü zühu pe mani akemu nono asamo ghau lhoksa kümtsü pithive tsüpüzü neda qo ve tsana. Ningu pelana alo kughuno shi zühono. Ida ithu otsala hipau phalpeke oshi kimthi ani. Ayeghi ako bidileno osho ta keu tsala hipau lo ningu pelana. Ochineki mamzü phusi ghena. Otsa inike kutope akeghono shikimthi ani. Mishika kümlami, lüthü kümlami, lhidimi. Khije ankena. Nono nikuho pocholo. Akimi kümtsü kümatsü püzü. Otsa pikelo mgha keu shilpeni ikuphu tsena. Chigulpu kini, khakhe tsüpüzü ningu pelana khütüghü leshena otsa shilono, küma keu shilpeni ke, Nazareth nagami Jisü jalono küma keu kholuve ani. Amen. Oshe. Shili, nipuno, phisi keu ina Bible aqau no phisi lepke. Gidi aktheu lo ngo aqau lo atsa kitila, aqau lono jumgha ani. Aktheu lo ikhi kithekeu kehu kitila jumgha ikitimo ina Bible aqau no phisi lepke. Kihile ye aktheu lo ye ikehu panopi ghinimi, shili panopi kelo ghinimi kumo. Kedi hipaqo kitila nongu polo ithipeni ishani. Ghinimi lakhi no, aghacheu, aghakhu lakhi lo uno, pasala kükakha ighilu no ideghi keu shi. Pano pakhemi chighi kuno mina lakhi khi pesü kijetsü no panongu vilo pi. Ino ighi moke dolo hi pesü kimija ghilo. Tishili pana phisiki ngo hipa dolo kithikani mo. Pana phisiki lo suna mqo bani. Hile mina bani. Ikehu hami aqau pe ani hami akitheu kela kila kümang nani kehu ti. Shuna pikeu pono kümtsü no tini ono aghilo khani. Mina pikeu ye, hipau ye, eti Hebrew qo kiqhile ye, mina lakhi ye akhekthü, akhekemi jume shipancho. Kede amekusho. Kemu qai ningu no paiva thalvenge shuna. Ita sütsa qono shuna kaghape me shoi. Me püzü lhakela ishevekeu. Tipani mo. Ena simtsa kuchou wa. Ame shoi, ipegha take me shoi. Me da pükela ishevekeu ke. La. Khaghi ena chighi tukulu hota chela Serampore la chighi la ishi thokho keu angi na. Staff qo hampi ake. Leni asa gho keno. Esa bo kümsa yu. He me shu yu. Le. Ikehu ina apu vilo akhau lono phisivele ipike shunamqo. Kitisina shunamqo lono küpütsa. Shi khakhengi uthupisha tsini ani. Hili hi ghenimi lakhi no hi akitheu lo. Bible akhau lo akeu no kinimi lakhi, momu kijemi lakhi. Kiti ghenimi pa ke ghenimi kinimi sümtsa lo tiqheli meti ghenimi mthana inke. Ghenimi kinimi ke ighono kini kili shikimi qo ka pesü no. Ghenimi ipike cho. Kili hi Luka tsa kiva ke 19 azo 13 lo. 12 lono 13 tile ju khukela. Ghenimi lakhi no alakshou lo upuzü aka tipau pano ighili kepu shiakeu upu ighinike ghono no pa khemi 19 püzü mina momu shunamqo lakhi ki küphatsü pi neghi mokele hipe kimiji aghi lo ipi tipe. Tsaqhi phijukela ye Ampeu Jisü no pakhu ka pesü kimighi keu tsa keno we. Hipa ighi lo pano ningu khalungu ighi ke, ike pano pikeu no, akshou lo püzü pano kake pisha kübo ighi pi ighine pa keu, ningu khalu pe püzü ta kungu gha mpeghi pau keu le. Pano küpülümi pülümo kemi rüsavili miji kelo, ineghi mokele hipe kimiji aghi lo pa keu le, akhü lakhi ningu tsükeu keno we. Mina shiaghi lo, shuna shiaghi lo. Timi akhemi 19 pu shunamqo lakhi khitsü, momu mina lakhi khitsü pa keu ye, akhü lakhi ningu tsü pa keno. Ki hipe kimiji aghi lo pi ke, hipe khüpuvi. Eno akhü lakhi keu kugha pesü amikucho shi. Kugha shi. Pilmalu ki athua tsa pi. Ipulo khükhü. Tipau tsa pi ana shi. Atikizimi ajilimi. Ampeu Jisü no shunamqo lakhi otse. Tihu toi nighi tsa ningu kümtsü tse. Ye shunamqo ti akhü lakhi kishi. Ikela phisü mukuzini tolo kela kini ye pange kemti phi akeu no ado khane ti. Tishi kima baki ya chine veni. Pano upu ighi kela. Chighi shunamqo chighi kugha pesü küphatsü keu lo lakhi no ighi pi shipe. Ampeu, nono shunamqo lakhi tsükeu hu. Hi pesü chighi kugholo pu sighi ani. Ipela ti ghenimi huno. No ighono piche bekulu. Kitila shou ighono no amlo tsüke, no aphughi chighi shou. Aye peu shibeni. Ipi tipe. Kile pashela timi akiniu neghe, Ampeu, nono shunamqo lakhi tsükeu ine pungu kugholo pu sighi ani. Ikela ye taghi ti ghenimi huno. Ye no ye, akheu kivi ke. Aphughi pungu lo Ampeu shipeni. Ikela aküthü, ighi keu huno, Ampeu nono shunamqo itsükeu hu, ino apine noghope pa keu we. Noghope, hi khike, ino msa ke. Hi ti amqo aküthü, timi aküthü tsa injune. Nono shunamqo tsükeu hu ino apine küzüpe khipa ke, ni omsa ke. Pa tsa tighu. No tsa tsa ike. Le. Pashela no, no khusu mamo, ghele hu cheni. Pashela no, oku mamo cheni, atsa biti. Ye küpha küva. Lakhi no ighi püzü, lakhi tsükeu chighi shipu sighi ani. Hau, aphughi chighi lo, aye pu shipeni. Ta lakhi no ighi püzü nono lakhi ni pungu shipu sighi ani. Hau, aphughi pungu lo Ampeu shipeni. Kima lakhi tsükeu ye, ino küzüpe khipe ke, omsa ke, no ye tsa tsa ike, no ye khusu mamo ghele hu cheni, oku mamo lu cheni, ye ungu kuthu ana shi. Nikomqo, Alhou no akhü lakhi kugha pesü, ningu kümtsü puna pangine. Kighi shepeni, Alhou lüksa lono kighi shepeni kumo, ikemu akivi lono kighi shepeni shiani. Alhou pulo shi, eno xükamqo pulo shi. Xüpüvi kili, tukute küha keu xükhüpeni, Ampeu Alhou no akhü lakhi ningu tsü pani. Pano ighi nani, rüsavili miji nani. Leno ye, amqo aküthü hu keu. Apine no, küzüpe pa keu hu, atsa biti kugha pesü, Alhou ngu kuve keu po, shi nani o. Ima ye, ajo 12 lono zukela timi 12, 13 lo, timi 19 püzü, pakhemi 19 püzü, amqo lakhi khitsü pila lakhi no ighiva. Chighi shipu lakhi no pungu shipu ighiva. Akithu no lakhi atho. Pungu kughiu tsa bidi sho. Mama mtsini kila va. Timi chighi na shi. Kila timi tsini kila va ka. Ni kom ko. Ni no shi mshika kümlami, lthu kümlami, lhidim kihu. Debo sivela na ne pine shani. Ma mchighi kupu. Shinam kwa lakhi tsikela ya. Kuthe ighive pu tsine kila va. Sümtala de, mlamo chuvi. Mlamo pu chukivi chuni shikeqo. Pilu malu pu chukiqo nishi. Ne. Bible na ku pe ngela, ene hipa shela khakana nge. Chighi kusho shinam kola kitsikela kithiye, lakhe, nkuyono veve pu seghiva kemu, matsimtsine kelo vekemu. Pilu malu, hekzape, pukape, peshikhepu, chuchekemu shana chucho. Atkizimi, atilimi, Thessalonians kinu ake 3, azo 10 la ishpana hiwe. Kuno mlamo ingela paya chukeghi chupekele bani. Thessalonians kinu ake 3 azo 10 la zo. Ine ighi mokelo hi kapesi kimishagine. Akhala kho tsangya. Ashaghung no ya pekho mlakho ne. Ipi isina ningu le pane shi. Ikela ye to mane ishi Nagami mlamo no chukimni kiba. Nagami tseba khatama kela agla mi do ya agile mi do bila. Puthogho lelu no la. Timne ime ime. Ina Bible House lo ngo jegela. Kijliu. Ensim ko shagam thagwa. Rickshaw lana te. Akhe apu tum Purana Bazar lo ngo china pi we. Ai toku khau shiba we. Yo kho jegela te. Bible House lo huno. Apum kinna lakha pu pesal vegela. Kanne shi tihu rickshaw la huno. Aspu kam kinne ja akhe apu. Rickshaw gha lo kholo tukul sibezu. Kini pishi buku zuan ne shi. Hai shigala maka mathemar phovana te. Ti toi kemne shi ti timtsini hulai. Mlamo chuvi. Pukatsu. Timpu cho khulve. Timpu zivene hekza puve ki ko. Yam ko he ti timtsin. Shana we. Iwe thakul bange. Kem Bible na pa kyu ye. Mlamo kyu chukeghi chupekele pe. Nikhomqo, akuna kümsane thulukeu kakeu. Khüchuma kele tsema keu. Ina timi eghelo uchuma kema khe India la ye, tibe se gümla ghono adodo shi zütse keu. Khüchuma kele akuna sinza kula kimi ipi ke piu. Kümsa khuna kagine. Kümsa na na ithulungeu ye kila kupulongo Christmas lo. Ni Christmas ka nga bani wate. Kila kupulongo kate chukhamane me. Tim nam pem na kha. Ajel sin da joto ku chiri. Pi khasu be jo. Bu te khami chukhamna ba tizibla. Kila kupule ke nuna hija khale semu hija maka ogo. Ya no te chulu kuno pine pe. So, tulekhe tsa keu toke. Christmas lakha tulekhe yu ye. Tina tla ya khasuna na shi. He Bible ne ba ke mlamo ke shile bana kwa. Ye kila kupule ke puse he jesa keu hula, chukhamu tula keu la. E to kumla kumla keu no da khne shanu ka pe. No shikep do lebe, kyo tsva ke. Akhulo kümtsü mcheni shana pa kitikiti sü lebe. Ikemu tsü khamono takhatsü pu takha pele va keu. Te akhine ke, kuka ngu, tiye Alhou no kümtsü keu thime pesü kümsü na pe vena. Ampeu no, shina mqo lakhi, tse pa keu akhu lakhi ngu sü pange. Ike akhu tipau ni ngo kishi püsü, pe khonja. Ine ghi mo kele hi ka pe kimija ghilo ipke, kishi pe kimija inja. Ephesian ake 5 ajo 6 lo ishi pini shani woi. Ephesian 5 ajo 6 lo. Hile he Alhou tsana pa keu ye. 16 lo kena, ine tina, ghacheve kena, ane ti kin keu. Ado lhoksa shive akehu, akivishi ado pe thalo. Choi. Paul no bene je. Ado lhoksa keu ado akivishi pe thani. Ike ti ine ighima gala hika ape kimiji aghilo pu ado pe thima sana shi. Küpükami küsalami tsükümüzümi shokümüzümi ado küpüküno. Pana khemi hukumi thama. Shopüqe na na naila. Ikemu kuptomi. Akhi boy ami shobe themela ado khani. Inikhu kepu do ani, mla kepu do ani, kupukini shi kepu do ani. Ado ighono akhoto shani shi. Ikemu la phela zekemi ado kupuküno kechoi. Timi kuchou ado kha kechoi. Ado ighono akhoto kechoi, ado pe thima sani. Le ado kha pu ipa phe atsa kichi hula. Ipa ado kha pu ta atsa za za. Ile ado kha pu ta kunu za za le khani tu. O thavelo. Ipi masana. La ni atsa kichi kela. O thavelo ipa ba khani. O pe khani. Ado pe tha thima sani na. Ado kha pa atsa za za. Kwana pine pa hu lo na vihosu. Dimapur dana thaya ke khod dana ado khana. Ovla chi akho tukzale bengya. Pikep do atha thi thive. Mla kepu do. Inikhu kepu do. Ashikimla do, aghungkimla do. Kona khik the pegena. Lhopung bidana skalono khik the pegeu atoshi. Ipu khabu khikthaki ye lhotsün tsügho. Mkutsuno no khikthe keu ti choli mlao no ithulu chena. Khikthe tuve. Ila khikthe tighi khikthe pini bene shi. Kuno khikthe pini. Inikhu keu do. Akibo ju keu do. Mshika kümla sha keu do. Lüthu kümla ilhi ditbo. Ko ata qumshimo pula. Inikhu ku. Hela hilhi di shimo va. Ijemo keu kuchumuna. Mishika kümla laghi umo vana. Kijemna hai shana shi. Sheli ni joto kana ba keu ku. Aje kuno chilo apuna si angana si ani puna tora tora ye ku kala. Le. Ado pe tha mona shi. Mla khepula ye. Ina ighi megele kimiji aghile pu mishika kümla shina, lüthu kümla shina, lüdi shina mla. Ado pe thipüzü, ashi, qe kepu na qe, aghong qe kümna qe, shimasa. Khakte toghi shipaka, akighini, akighini, akighini. Anu kono shomuz pu angana, alo shipu sasu akilongo. Nagaland na tsipani shi. Simghi tipaqo anna. Hene pani shi oi, Paul no, Ephesian le, ipaki, ado la kya lam kya do, topi pe thane. Ipani shi. Eke ningu, ni gom ko. Ado pe thatin no. Pana ighi mogela pe kimiji aghile pani shi. Akhi bo ka bese, nphije chuvele ba amoge. Ina Bangkok lo United Bible Society na fundraising po hoko getli uke. Ikhala ina megla utu. Kaya chimna garni titla bidola. Ti megla utu mogula. Ikela Bangkok city lana kilometer 60 lo. Tani khabot lakhi. Yaglen bi. Ikena Thailand Bible Society la ake do bila, yak jo, kushkeno Bangkok lakhi mo kya? Ikela. Oro chil. Nongo Bible Society team ke Bangkok lakhi nge mo Bangkok la ya. Lani ngo kumlom pa chikeu. Ashono timi ghi püsü, ildi shikeu, kipekeu tipaqo kutomo anke. Hotel qolo, mna mghai kutomo anke qono. Nongo Bible Society lo mla pu tipaqo, ithulu no sa hila khipangi. So, ikele ye, Catholic qono Archbishop, Bangkok Diocese lo Archbishop, alake, ekra khetso. Nza shakti. AC dining hall, AC room, AC. Zala zala toothpaste na toothbrush kola pikhis. Ike ina. Reception la kikela father ake. Hello, father kela, iwla. Hello, brother. Kele na ake, ni Indian ake. Ko kupsa aga kele. Ye nongo ighono. Agile kushi shi bange. Amlo kike pina pamle tibe. Kela father ne mle. Rochil, isil kini ko shulan kimi no bile pingi. Ni thoka kümtsani. Akha kümtsü khilkhilomni kinimi ke ketile qoye. Ikemu timi lakhi khana ne. Ike tipau ye Johan ngo Peter kumono achine kizü kivile khoge apheu thive kimna kuana tsüna ngashi khukchum ke lazu akela ye. Peter ne, "Niu lo shino ga ga kemo Nazareth na ghamni sijana ana chevelo pkele." Chelve ke vegu akat po kai. Nikom ko. He te te. Atsa te kono amlo thimone shi. Thoka kümtsü ani. Alo kipu alo kono pu. Ikemu niu lo Nazareth na ghamni sü kito jela na chevelo pi po ka ke kono. Amlo mani. He pa ya Catholic kono Jisü kime jigim shana shi cho. Nikom ko, nono kala pani, ino kala pani. Ina lhoki ga ambi sho sho pani bla. Nazareth na ghamni sü kito jela chevelo pi kela. Atsümu ithamu va kishiveni. Le, vulu vege tsakumu pu. Ye, tsakaküm suma sana, ine ighi mo kele hipe kimjagh le pa kyu ye, kutu alho khanya pe oi. Kutu Christian mchanya, kutu khikthanya. Kutu Christian mshipzü, mshika kumna shanya. Kutu Christian mshipzü, lthulum lanya. Me mshika kumna ya ka, muhunu oma ka kupinge, akjo bishi kheve pu. Ikemu lthulu yela, ti private pangi ti. Lthulu. In bananga lakhi, jaganjil la, lehi mlage, mla map kena. Kushage kela, tsamla, kuna tsamla kela. Iqapa ya mo pangi no we. Ka ti thoka pa timi, ka e pelo ti, timi hutha ama sa kyu, ane ma khepu, lumoni ama ke dot pe ko ke khepu da shi pe, ako sa ke. Iqapa te, te pane ze hepdengi no. Ila ina khena, tisi za avela aitsügho, khanna ta je to la samla pane. Samla ke ke ti, mla mana ti. Ikela, hili hi, ini hi mo kela kimja hi le pela ago gulushi mo kela ya kimja lu mana. Samla ke ke te kimja lu mana. Samla ke ke mla mo kela ye athoka shini na. Athoka ke ke kimja lu mana. Athoka kimja ni atono kupni. Time ina ishi pini shanke. Ningu na dope thatha mana shi. Hili he New AV Press la. Bengal mlakhi ampe mkup dishiba. Le computer pana pe achinke. Atha hazar blengo ke the shighi tsini pamna tsani pencho. Kagram na jing. O ana suige dobata chona iri bana ka di aujkam nani. Ai time kha ke ma sa kela. Mlano shile bana shi. Hindum ke mo time mlano chulep ke. Ampe to de shama. Khetene shighi tsogo tsini. Tigha lo kivishane shi. Kimini ngwela. Atha. Khetene mku. Tina ku. E, male mle pe ama. Ni ngo tla ke mla mo pu chunge khol ki kela. Shila mana. Ine ghi mo kela kimja ghi lo kela. Ago kul kimje le bani. Kutu kul. Boka bas kimje le bani shi. Kiskhe kulu. Aghi me tsalu le bani shi. Mlano chule bani shi. Igle ni ngo. Mlano chunge ono shokse. Adoi pe tha mo. Itsa piwa ke tha jo la khino jo kilo thoka kümtsü adoglo ke ani. Thoka kümtsü adoglo ke. Iden kolo Shalkhi DGP Nagam DGP atugho Shalkhi. Nagam Dehradun la Indian Military Academy la phene pa kyo Shalkhi. Nagam DGP pa atugho. DGP me ghono kichigha keu kela. Amlo kümthe me DGP sholungi helana akhone küsü thawana shi. Ikemu ghono DGP shima ma kela. Khaghi cheki hule. Sab kinika ase. Adoglo keu hovana shi. Ina püzüghono nqovilo va. BSA mla chekela ambe kumu kumamu BSA gha nguno na. Ina ighine pike kheplu pe kutope ikhi chene shi. Chang Bible khakhne kyola pana ES na. Ilim kin sasü sinzü nga shonoko pesü. Herboga sü lo ngukhaghi. Ivila, ipe qo chu she, ashe shine ghilo, pu pa ta de. Ho atu du kuma sasü pova. Keti sünzüqo ipe qo sheve no hurighi lo ye. Tuensang lo NAP atongkezü lo Hakchang lo ujegu lo pala, tleno ini khaghi. Ji khale khe paka, aphile go nan pe timi bidina, governor salu keshi, tishi ikhaghi püzü, ala shala khoshi paka. Tuensang town lo dukan lakhi makha khipama. Spam gari jegi ti lakha pe khive. Tishi püzü thanau. Akolone ti akhaksi peghe. Ikela changam koho. Apkizmo moi. Jonar mku zin lage. Apkizmo baka. Aonan pepsu. Aokalana ikhaghi. Ina gamtaka. Kuthopu. Timi 5000 khala koke, akoke tla lo püzü TV khala jo khana. Ikela pane Hakchang Baptist akono ben party ngeno. Nini NAP saga skala timi Hakchang Baptist ako ngeno. Na drum lo gela Hakchang Baptist Church be pa. Alo ki püzü kha ben party na. Isaso akoke sholo kula. Ako khabzü, ipeghi dai khobol kiva kalana, ako ta chena aphilo we. Kimi shi Tuensang lo inke, pastor vila, enami küzü kila zülpeni ma pi, khani zunge la zülpeni mpaqo, zülpeni mpaqo ana shi, aga kha vana shi, itsala o vana shi. Ni ko mqo, ada gula ki, angina alo ku tho atsala kuma kena. Be sala jigila ni itsala na shi. Kimi itsala po kha vana shi. Itha alu ka jibo ile khiba kutho vana shi. Angwa ka po kha vana shi. Ke itha na chume na shi. Kha ghi ye ini ghi ne pa ya ala ne sal jigu. Yongwa. Itsala va. Itha tim tsala. Reverend ne petsono. Ithelu mlangi ishe patsala shivana. Tighenguno ni komqo eno hipau lo keu ye. Eno ighi moikela hipe kimiji aghi lo keu ye. Akhila kike no hi ishi otsala lo no keu kimiji lo angi. Alokuthu kijemi kumani. Alokuthu kinimi kumani. Ifo kimi, ichikhu kivi, sirimi pa minister, shepüzü akha ghava ke, kena ifo ngo ichikuma bila, ingithu ngo kena. Eta minister chekela ye bodyguard no botha ho, botha mi do he, no gari pene ifo ko, isa bena kela ifo no, apula aktsü khulki. Ele ichikhu kimi no apu, hazar, timi na kupu kha nge 5000 zana pa, puta kiu no. Ex minister kiu pa na khainga shani pu. Pungu tsa pa ye puta kiu no, alos kiu no. Ngwa vile mishi mno uve ani pu. Ichene hepke pas kutun. Aga pe akila la botha ho, botha ho. Khaghi eno nono mishika shikela. Nagam kono sim government pena eno no ye. Shaok shena chief shi. Sha kekhu shikuno speaker shi. Ipu eno no sim government kesa. Tipau lo kinna atu izi polytechnic space ke hui ko me khmu. Nagam no sus mamte we. Itimi hoi name school lagin no kha kha bana shebe atu izi polytechnic wa. Sim government shike. Ipu shaok shengo, sha kekhu no kono ami kucho kyo, i chumtha ke lamtha bu pesa pekha kumo so deltsu. Ipu Delhi na Nagaland government na ami kucho pe. So, ini hipkila ala ali maga pa insan ange. Puka chumtha kyo no kyo. I ami kucho kyo kram tabla. Delhi na ku pekha ma ko slow bu ami kucho government. Sha ami pekti bi sala chepena. Mkhuchu khabe, mkhuchu khabana. So, ningu tsakha kümsüma sani. Atsala dogla ki, alo kela na, kimje pa ga ba da kim tigumana ba akhipina ngine. Akhipina ni. Shi Nagami, khunna galam kelam ta, khunna gilam kelam ta, khunna jikhim kelam ta, khunna nachum kelam ta. Ine ighi mokele kimiji aghi lo akhala kyo tsüpange kutoku khine, amcho shine, mlapu shine, ka ka la na shikine, ibana shi, igeni ngwe, tipau shulange mka. Khaghi British na aye khaibo khasi ba chine. British yono pakta ki so. British kükakha, ipu ayeghi la, züdoyeghi kümtsü panongu ho phulupu shena, panongu pükhape, ayeghi kha, khasüpe ajikecho. Ipu British mi qono shipe, na ka akeu, ighi la ye tsükineghi ilo chemoe. Sho, ikanna piyo kim timna ka chegu. Nina ka akeu ighi la tsükineghi ilo moe. Eta khekza tsa thono kwa. Ikemu asheshe, asheshe, asheshe. Ishi British keu lo ngangya. Hong Kong ete China na. Ikemu British na. Pan o po pe khopzü. British na pecheke. Pesü mone shikemu kumshimla vepu. Lhoto kutsini mpila na China lo pesü va. Pashala Africa la Rhodesia, pu agha khulaki British governor Rhodesia na oatpu, ampu shipüzü, apo gabe Rhodesia pena, aphugitpu, British na kachekeu. Ikemu Africa mqo chevelo, heni ye chevelo. Pe hau ve pu dena, British mqo ye, akyal shisüpu ngo ve kemna, uve na shisa, ngwa na shisa, shipu ngwa ni. Ike Rhodesia ho gabe se, ite di Zimbabwe. Ipi pana tsano kup de pu chive. Ane, ipu te British mtle, khüzü ke qoye kate, apkümtsü ami sipeghi. Kupu qono pe thapsa keu no wa. Khaghi khüpange wa de. O Argentina, South America la Argentina phivila züdoyeghi Falkland Island. Ti British mno o ithulupu pana, pana phu pana ina shikecho. Ikira Argentina, khevelo, ye niu zake, chevelo, kila British mi, ye ni ga sukupu ke. Dena panongu, aghashe. British England o Argentina kilometer 5000. Kitlang ma British tomo ven chege. Ikemu aku shuklo shi. Ina püzü nong khovle pe. Aghütomi lakhi Edward William kitipono Bren gun pesü pana msamo pu. Ane tikümtsü vezo, apkhuve chao veche ye pana kachi Bren gun pesü. Argentina mqo kahapu chitlena. Argentina mqo pighil püzü British. Na, nchi pekhelo na ti. British yu shangimo, khela kile ye Argentina lo pesü masa vene. Ko British no ikhi jana shi. Khaghi British am doji do ikhi te ikhi thebana shi. Nong kümtsü ke phi phi lani. O tivlaghi ithulani. New Zealand hechiu kela Fiji, züdoyeghi, Fiji ghi British mno kache. Kem Fiji mqo no chevelo, hiya ni ghi chevelo. Pano le phesibe. British ya England ghi picheni tong ajin. Ike, pana Christian gha khuke. Anglican kukuhou na khasipe ajeki so. Ikimi shi British kulangya Christian me sajel hobdil khiva. Christo kumam na sajel hotso. Ipu London lo mayor London la kije mak pi am shikuchum kono tsakpe ngova. Ningu na ti yekip sha ngu na ti pana jago am gini. Am shikuchum pa ngu na ti be. Pana tsakpe ngova bzu London ya pana mhokhiba. Ipu Kristo me ako ke khathune pung England la ako ke khathune pung, o, akhe pung. Khathune pung. Akhe pung ijo chuba. Khabe bzu, am shikuchum kono dena, pana lhom lanchu. Ikhicha keu. Akhla khi puna keu hu, ta lo luve keu. Iki shiba lam thana shi. Ine ghi magula kimja ghi lepkela, aloku thu tisna nga shi. Ye ni wa to lo ibegna shapi, aye kha shaki ni lo. Ipughi class di thap ke British na. Pana golo lepu, de melur gdau, pana sa zo ne ipughi, si upu ide ghi gwa. He British mi helai peghi, Japan ni helai peghi. Kima atala pegho vana si. Pana tsalo vai. Isha ye khepo ye. Kulumgha aphulaki do vana si. India na American lo inge akhidro lo veche na si. Kimi shi ai ke do ta. Hala inge American lo inge ai ke do. Kikelo na akithono hapta domu kumo vana si. Khathune kinena, mku lakhi la, lukhi, mku, January. Khathune kinena mku lakhi la, lukhi 19, pucho ai 12 khala na, Air India kiu, American la San Francisco, Leno aichighi kini na alache. Akeu tipau ye 777 tsüntsün po keu kije ke. Ikela, 2019 aichighi kini ke puchou akeu tipau alache ke. Totim, pilot Totim, Captain Zoya Agarwal. Atotiu tipau no command ship pilot bidiki bidiko Totim. Ipu San Francisco no o Bangalore to keu ye kilometer 1014. Ai kehe dono 16. 2021 lo inakhe aibdi kehe lono o Bangalore to. Ai kehe do 16. Totim pana bdi atsini puno. Akeu sasü kungu no chi sasü. O lo e. Bangalore ne ke. Khaghi e Totim ne. E ti she Totim e. Isho me Totim ne kham kham yuga. Zoya Agarwal Totim pilot. Lina command shi pana bdi pilot pana bdi ke bdi ko Totim. Ibu chena. Ai ke do 16. Yes Bangalore ne ke. Indam shikana Zoya Agarwal Woman of the Year. Ampela Totim ipkuti liye pasa khikli kecho. Aye khaye she aphula ki dewan shi. Ai ge do ta awan shi. Ni ko am kho. No he ki doi mishika kümla la. Lüthu kümla la. O lhidila. Khaghi khoghola na shangyo. Aye khano chekve chekyo khana shangyo. Me yamle gige biometric khibidlana chuveni ulan. Wangelo chuvangi. Na ike akhe do kiyom langi la ithivani she. Kemini ngoya, unyama inoko, umama inoko, tongono maqamo ni. Ningu no ga akhe popüzü 1010 hepheni changi shimnana. Morom na naipasa 10, naipasa 20 nuhu thani shi. Ningu no akhe popu 1010. Adaglo ki tipaqo ye. Chomani, ni khom khoni. Abdul Kalam, püzü India la president keu, Abdul Kalam ya pa Tamil, Tamil Nadu. Pa pu ya akha ve so je pu panong. Akuna khuche kimi. Yima Abdul Kalam na ipu ya akha kivemi. Shiluk samkemi ni kaptsa pa gholo lakhi ye ni asachumi shini. Pane ghono kaptsa zuhuma kaku pipu. Tishena pa ye science kudau no palta ye gopidle na Abdul Kalam ye Indian mi nuclear bomb lakhi Abdul Kalam na apukum lakhi cho. Pute na pa kapesü India la president shipekeu. Akhavele sho je chekim no pone shi. He mla no sima sana pa Muslim. Mla ke ghono akhajim no puke akhutsü phi mla nuclear, India nuclear ya pana apu shibüzü hephena. Khanna pa kumsa na. Eno Japan la amqo lakhi Meishin Academy. Khristomi, panongu ye hamna computer software engineer, hamna hardware engineer, computer kudau. Ke panongu no ishi gaga. Ningu Meishin Academy ipüzü Alhou no ningu pele computer ithaghi ke, ningu no hamna software, hamna hardware keptu tala tala, ningu computer kümla shipüzü, ha? Ke lukeu saje lhopung no, tina ningu no pe than, lhopung no Alhou tsamla pesü tracks, pomla pe khala keu shin. Ke panongu ye, ven ki jokula kani pu, panongu akaha, Japan lono India laghi ghipüzü, panongu ven ki joko tipau lono, kla minibus kholoki. Tle zan, tle na Christian. Ke panongu computer kümla keti. Akha kümtsü puti. Tle kilo panongu kümla na shi. Ipu pisa. Ka, BSNF la Bible Trust komla tle pu, nina pana sala to mla tsika. Saje lhopung no panna chuani pu lhopung no Alhou kümla la süvangi. Tisi pu aya khai zangi. Alhou ye ghin chake. Na khel gu ga pesü. Nino chu eno ta Alhou küvü shinge pu chimlani Mission Academy. Ninguno Sahara Airline ipi di pochilchin. Sahara kuno peghe paja Subodh Saha Roy, Bengali mi Subodh Saha Roy. Ike Subodh Saha Roy ye Telco, Tata Electrical Locomotive Company li hepa ye mla cheke ampe chigin mla kila ghula khime thege lumoyi. Level mo bangi bichwe. Paye tlihi LDK. Ampe chigin dolo ghula khime level mo gini. Ike Telco company na amlo khishi bonus ghanga keu lakh chigin pas. Ampe la lakh lakhi. Yema ampe chigin la thege lo amon shepu. Anyway, thege lo keu sü lumo pu yogo shi khwe keu sü. Ipi shipa la, so, ikamagatla cha. Shimla. Mla magilo shikilo bangena. Bible ne bana shi, mla magilo shikilo bangena shi. Le yogo shi tsipu. Alhou no optsa ku tsapa ne shi. Nagami Christian mko bani ba. Ye mla magilo shikilo bano gabi. Nta ilikhi na pka chani yo. Pana pka thana. Nagami apo shipa lo mi lo ningyo. Ino ighono sa kheto bag thu, engineer kheto bag thu, patsa ighono, ilo gyono, pane bile tipe, ye nguro shi loi, iza ighono alo ti, kimi iza ye apo sebu tipe. Pizza alo kuthu alo vila kin kina. Iza ye alo kimi ke lo pizza alo kuthu akin shani, makuno iza apo se. Iza apo ka ve ke pana. Alhou mizilo na pitikhi ne pe, ya, ye khala timi hi je ke, kuno putsikhi pitikhi lu ke pe Alhou mizu no aga tono. Pachi kümse bana shi. Ikela pana puti Kohima Secretariat lono. Gari sawatli shop kupu thiveke. Tila nipu imlo thi thiveke ne ina. Ina kümse bin je ngero. Iza ye Alhou phucheke, kima apan thiveke, ka yeghi nanu. Ka Alhou mizu. Kuno, Alhou mizu no, governor pikuza, ne ship che thono. Kemi ina kümsü. He ti thiuno, apu lakhi thuluke. Pana pu thiveki thiuno. Ya apu po je kus pene bi ikuke. Kala ko bishina ke ti ma kha khale ma gena wa. Ye pana ibla te apu je iku. Ipukus ne pike. Pana kümsü pini cheke tena kütsüve pu apu thive ke hu. Lena Alhou no pakulu ke pu te apu pa ga pisi iku. Ipukus le pike ti. Le class shigila ngini acho. Ye khol chumo va. Atsa ighono lo shia. Ini ighi maki dolo kimja ghi le pike. Pa kimja mo na cheke mo. Asheke la pana pu aki vi thive ke lana. Ne shipman. Timi küthü ighi kelo lakhi na ni ghope pa pu omsa keu keu se khaduvit po dua keno oi. Ikemu pana ye ina shipin alo ni iku keu. Ubaya ki vishi alo püche püza khobe. Ni kom ko. Alo tsana banna. Mla mo kelo chikili pe. Pana ighi mo kelo kimija kele pana. Akhe po khub ma sani. Alokuthu pilo ange kumai. Adaghula ke ani. Tangano ningu toku shima sani. Ina ishi pini shi akeu ye. Ye ningu kümtsü na chilchena. Kingfishers Airline. Ne puzuno qovlo. Vijay Mallya pa Bangalore MP shiche. Aji jeche. Ipu Kingfisher Airline pa uke cho. Aye pu pungu. Khemlana pa ti, pa giu ye ti sheke cho. Ipu India hu kipe lau, lothem ko ba chikine, air hostess. Upana sasüzü, pi satsü. Ishe kushani, London le sangiu. Bangkok na kati, mta ghevele pa, mta apitsüvelu shi pa khwani. Pa keu yangu. Ka. Pa ye, pa do pa ghulo keu, alo kutu shana nga shana shi pa ye. Ilimna pa kuna shana, ajina tina, pa sinzi shana. Kimi she pa India la ighim sapu. Abilom lawana she. Adaghula ki kilivena ngini. Ishi ayekhala, ayekhana shi akeu ye. Mla mla keu ye. Akodono private lo wa. Luthu lo. mla mla keme pheveni. Konguni United Bible Society nana ku kishang le poko ni vilo piche keu hut polono pilani. Ike United Bible Society lo fundraising director ino Richard London ake pana ni vilo pikeu no. Ite multinational company qolo atsala aikhedo toku. Aketona aikhedo toku mlamas. Ni besala ai toku lono avela ai punge ti tsalo. Ka ne ti mar mar bete. Ima aikhedo toku momu chighi. Teni nguno downline ipiti. Kutomo jelo bat pekalana ti takamai peke to yu multinational company qolo chane bena. Ike mla khola ghe pa hau, kem tikmona pa ye, akhla kishi kinshi, pa kümla, li kümla jo apüzü. Mla khopa kümona pa ye, company nana, kümsükela ina, ti, company kümsükela ti, telco company namlani, ki kümla, mla khopa kümona pa ye, akhing tüpdi shi okela ye, ikhuna akhshukula kagulu shagha pa ye, ina lakin telco lo ne thulkepshani, ikemu telco no lakh 4, lakh 2 sho, lakh 4 shipu, ta lakh lakhi na, anga gho chichiva khapu lakh 5 check stape tsipu ina, thanau, hiyamle kela ye, yes, sipza, rochil oshkimthu nono, ni ghono mla ke ghono, oshkimthu ba ke. Maha peni, ipu oje kyo tsa ke. Lakh 2 thulkepshikela, kuthune ve kau 5 tsüvekela te, akshim ke bana shi. Mchomno makha shi o bana shi la. Tishani bana shi. Ishi aya khana shaki. O kümsükela alkanhemgha. American vila F-16 ya kwana kwana ba yu. Ampe küthüpdi 5 chepela na azuno pisa tsüveni. Ate kutsam kha. Ike ninguno ildi shine ke. Aka khatene chighi popo lakh 10 kughulu hanye. Bishim labaka alo puta. Le ka ka meu shipo le. Le alo ri sham thale. I. Timi kuno shimo tono kwa. Timi kaptaren tono kwa. Shimo shomono. Akuno lakhi vezu timi chena khulu masa tono kwa. Ike hulai. Alhou no pe akeu ye. Ina khala kyo zige. Imelo, mlalo, ichelo, kutulo, küsükhilo, ashikha hungkhuno, pekholo, ibaneshi. Ningu keu khemla khangya, Bible na mlamo kilo shikile baingu. Ike mlamo kilo ye, ningu ikamaghasile pipimlana. Matha 24 azo 7 la tilehi, ilehe Alhou tsana, ishe bani boya. Akehe 7, azo 8. Khulou, eno ti nongu tsü nani. Phulou, eno nongu no phulu nani. Kukhulou, eno nongu lau khakhisü tsü nani. Kughengu, kukhu kemi, khu kemi, khu keu no ithulu cheni. Phukeu no ithulu cheni, eno kukhu keu lau khakhisü cheni. Chue. Nino pukaptsa püzü. Ami kucho lono, mishika kümla shi. Ami kucho lono, lüthü kümla shi. Ami kucho no, lüdi shi. Shena paye. Alhou no kümasü ne bana. Ini khuke budo. Akümla shike budo. Alhou hut ke budo. Niksin kive gauno. Misham ta masa gudo. Ithi masa. Ado pe thatha mge nyungene. Ipu tighono ningo di mahala omana she. Me Naga me ko hava kyu. Sim to amu kyu. Naga me ko hava. Akodono cholim. Nina pana jo alo lo molo. Et me ko hava. Hula ke pana, hela ke pana. Kimi ningo la. Ado tsula mo. Hu ye, hiu ye. Akodono bank la. Ina khana abalo. Te kange. Ningo shila mo ishi. La kikini kuma gahana kim time. Me tim shaye la. Kümtsü la küpha ngini. Khaghi ye sime ami kucho mishika pena. Delne ne pkeu ye sim u mishika. Hokshe sakpe ami kucho pena. Keme ishi atsakha. Ningo mlamano chuvingil kela. Hano shani. Eno tlake ye civil ye theology phe akela ye ampio nona ne po mogoli po mogoni. Nono akhalau lipum akhalau ni. Bito o WSB la kümla shikela kümtsü Dimapur ho kümkhali kungoni shipu. Aghana khale khim kha kele ye. Akümla kije pa oju ghoshu nungalo hep ke pas kutna pule. E pikele. Nya ho ve ke pumo kumo. Le, alo khem ko le. Ane pam gani atukhuma khapotsini pito. Highway lo Chumukedima na hipa dolo kina, steering kadibla. Iye sekelo vinga. Ikini ngote, timi chighi dolo, lakhi apini kizbabu. Nom sake, nom kamaga ke. Pithumba kelo lo cheni, okma lo cheni, piko lo cheni shi. Tikono ningu Bible lo idelo bzü, ningu ye, ine ighi mo kela hi kape kimisha ghi lo bzü. No ishila, ishila mo. Akpul kakhla, akmla kakhla. Ete ya non me bzü, ningu jen shkato jakhalu. Ho, ye gulu kumbani khasbi ke agli shangi. Simela khikin ma ni sakpi to shi. Kap, kapta bu, elo ti ma pike, ye gu khana shi. Le. Tete pashela, pashela, pashela. Yem si, sime ka kyo. Kante kishim ki, shikim ka wa class 1 ho. He timi, timele, class 1 contractor no ho pungu akhe. Le, ashe ye kona pa hela no kuibe, la no kuibe. Kim ni sime, aloku tu Bible ku, aloku ti Bible ku. Shim nana, ningu te kimijelo amo bana shi. Te ono ambio hono, ningu vile pa kyu ye, ine ighi mo ke dolo, hi pe kimija lo. Ipkilo. No ye, ku te kimijelo ange, akhla kyo tske, no ku te kimijelo ange, ni kom ko. Bible ne pike, mlamo ke chukile shitipe, te ono. Mlamo keu, pil malu ni hamagala khile ma, alokum selo kem, ambiu alhona, okam ghatsinange, kapu tsabzu. Mla lo, o lihidi la, mishika kümla la, lüthu kümla la, ena oküpülü la, kapu tsabuk tokpu shibzü, akhla ki puna pa ke pohu, kimije kela, Kristono ighipüzü küpülü mqo salun kela, na ki kujomu zamu kebishi. Chighi, lakhi pesü chighi shike toi, lakhi pesü pungu shike toi. Pekha pulpe, Ampeu sikhelo, epaye Ampeu no, amla bagil, aphughi chighi la Ampeu, aphughi pungu la Ampeu keu, khakulu ka pesü, tsingo tsakike. Naghi, aphughi chighi, aphughi pungu la Ampeu shipe kipu, Alhou pelo, ovile pelo pi, atseba ka pesü, Alhou shipe shani shikimti. Xü külave ye keu, pülü külaye ve keu, puju shuve keu küxü, akighini kutho, aküpülü kutho vecheono, Alhou tsa, alokepu shi, alaghi ajeli thokhala no isüna, Alhou timi küpülü mqo lo juve tsükeu lo, niye ighono mghae, Alhou pelo paqeu shu, pamlo kighi kükümgha tsüpini. Itaghi amqo hami ishi no shikimthi ni shi akeu ye maintenance staff qo nongu mlo kila no panongu ghenguno inikhu tsüpeni shikehu nongu lo ishi panongu shikimthi ni shi ani. Ithu kümla ghi cheghi me alokuthu panongu no iche me mthemghe keu vecheono ningu ye alokughuno shi lo hilehi achine kila Alhou je shelu cheni keu nongu kighini lo panongu kümsülu tsüpeni shi ani. Beautification committee qo ado ajukümza peve no Alhou jukuvu pu shi tsekeu lo nongu kighini lo panongu kümsülu tsüpeni shi ani. Media team qo panongu ghi cheghi me panongu kümla kivi vecheono, akua khala, niku kuhoye kishi ithulu ani, eno Alhou tsa pe kishi kimije lo ani, momu kughola lono, niküpülü ithulu ani keno panongu vecheono, aye kha kümtsü lo külha lo akeu lo, Alhou mlo kighi kükümgha, nongu apache puqo kümtsü sho apeni, nongu kighini lo amqo hi panongu tighenguno inikhu tsüpeni ke, nongu mlo kila no ipeghini inikhu tsüpeni ke, nongu qhinju ani itehi, ningu thoka kümtsü püghi peghi keu, ashe kuho shilu ke Alhou shikimthi, ashe kuho kighini shi tsüpeni keu, ino avishe jimo aghinimi, pa pelo no ighini no ashe kuho kighini shi tsüpeni ke pa qhinju ani. Ino kümtsü züqho shi ashekushu shino akighini shiluveni. Alhou she, akimthe, akimthe nikha chile kulu kungugha lo kau. Sükümsa eno gighiu pesü oghüla khüzülva ani Ampeu. O kikimiye, o küpü kimi nilo akiu vecheono, ningu lüthü lakhi pelo nighi, akhupushu, alhopushu viaghi no, Akhitache Paul no ishi akha atoku atsala atkhudo atsüdo atoku hipau ghi niu shulupeke shikimthi pesü ghoküzü lakhi tsüani. Ampeu, gholono Ampeu, o küpülümi peleni ghi, alo kümsü shi, ishi o pine tsala, akimthe tsala hipau lo ghi, alo ki vishi ochini kilo chi se ghena, putu ta kibo, putu ta lüthü kümji pesü, osasü küsa jelupeke, akhiqholo no shikimthi pesü ghoküzü lakhi tsüani. Vechono Ampeu, nino akho tosholo putuni shiakeu ye, sina tkhudo asüde hipau lo ghi, new senior pastor vechono, otsa keu pesü o timi küpülümi qo lo jiva kena. Kümtsü kümgha ki shuluva kepe akupulu shiani. Ampeu vechono tu shiakeu ye, sina tkhudo asüde hipau lo ghi, aküpüghülo timi khije aje sütsükena. Ampeu agho kulu shi angwa ghalo no khilu vetsükilo. Nono lüthü lakhi khü lüthü lakhi kibo kümtsü lo. O süksho o kükümgha pesü putsü pengilak jola pani. Sina tkhudo asüde hipau lo ghi, ongwa gha ghi ni gholo ngo tsara. Ni küpüghü kümtsü oje vecho tokulu shiloro. Oje vecho ikhasoveni. Ni o kikime o küpükini ighi ni lüthü lakhi khasü penge. Ni Ampeu Jisü jelo no inikhuani. Amen. Alhou she.